Men gece-kündüz, gece-kündüz dua eter edim. Nasıl eteyik da, evimize barayıq. Nasıl eteyik de, evimize barayıq. Keldim, laf ettim, alacaq oldım, amma olmadı. Yarısı satacaq oldı, yarısı satmaq istemedi. A bularnıñ je episini men bile edim, bu edi sekiz gektar, sekiz gektar dedemiñ, anamıñ dedesi. Üç merdiven edi dedemiñ sekiz gektar bağçası. Nar, badem, kirez, armut i alma. Qızıltaşıñ suyu çoq lezetli sudur. 27 dene çoqrağı var edi. Er keziñ azbarı içine keşme var edi. Armiya girdi köyümiz içine, kimse qapıdan çıqmadı. O partizanlar, o saqlanlar, qıyın mesele edi, çoq ağır zaman edi. Biz bütün vaqıt podvalça edik. Er kes saqlana edi, svet yaqmaz edik, yarıq, çıraq yaqmaz edik. Ağam prizıvnik edi, 37 senesi, cenk başladı 41-de, o slujbasını bitirdi i cenkke qaldı. 43 senesi yaşları cıyıp aldılar, soñu çıqmadı, kimse qaytıp gelmedi, yoq oldı. Salge ali bugün yoqtır, bir yerçige bir şey yoqtır, tolko fotografiya u menya yest. Nik bir haber yoqtır, absolütno. Aramağan yerimiz qalmadı. Yoqtır apam. Salge evli edi. Oğlançığı bar edi, Ali. Arqadaşı Cenke edi, Sabri. Aqılımdan iç çıqmaz. Saba erte qaranlıq yuqlar edik. Epimiz yuqlar edik. Kimse yoq edi yaşlar, qartlar i yaş balalar. Soldatlar bütün köyü sarıp aldılar. Sudabeker maşnalar doldu, bütün yol. Eñ boyu kencemiñ evinden alıp çıqtılar avtomatnen. Bizi de alıp çıqtılar evden avtomatnen. Abra oturacasız, dediler. Maşnaya yükleycemiz i kitecemiz. A qayda kitecemiz? Mal çoq. Er bir eve eki, üç, dört soldat bar edi. Halq çoq, çoq zamet çektiler. Qaçan Yaltadan çevirildik, Uçan Su taraftan. Ketkende halq pek qıçırdı. Çoq qıçırdılar. Bizlerni uçan suya atacaqlar dep. Tepeye çıqtıq, uje belli edi, qayda bizlerni alıp keteler. Çerez Ay-Petri bizlerni alıp bardılar Sürene. O, men onı unutmadım, nasıl biz vagona çıqtıq. Onı söylemeyin çaresi yoqtır. Vagonlar pek ağır mesele edi vagonlar. Nefes almanıñ çaresi yoq edi, ayvanlarıñki edi, sasıq edi, çöplük edi, bir şey yoq edi. Dört-beş soldat otura edi hapisine, tüşürmey ediler aşaya. Birer qoranta, birer qoranta köyün içine dağıttılar. Çardak, alma bağçası bar edi anda. Biz ekimiz, anam, qardaşçığım, babam, Kaçka Fatma apa, başqa kimse yoq edi, bir arabanen ketirip qoydılar bizi alma bağçasına. Alma bağçasınıñ içine bir qoranta otura edi özleri, özbekler. Yahşı, yahşı laf ettiler. No bize ev yoq oturmaya. Alma qoyan çuqurlar, alma cıyıp qoyalar, uje almalar yoq edi uje, cıştırdılar. A o bir çuqurı berdiler bize. Malâriya çoq başladı soñ, pek yaman oldı. Beş yaşına qardaşçığım keçindi, artından anam kitti, soñ babam kitti, men qaldım. Kaçka Fatma apanen on kün yaşamadılar, daje on kün. Biz ekimiz qaldıq. Men Fatma apanen üç yıl oturdım. Köydeşimiz edi. Onıñ da oğlu cenkke edi. A hocası uje yoq edi. Keçingen edi. Men onı unutmadım. Men onı unutmadım, unutmam. Közümi yumsam da unutmam. Tapqanımızı aşar edik. Tapmasaq, yoq. Ana-baba yoq, kimse yoq. Men sevinip keldim, lâkin men istedim köyümce toqtamaya, olmadı. Köyce toqtamaq olmadı. Bardıq, Özenbaştan aldıq. Çare yoq edi. Mında samozahvat oturdıq. Gece-kündüz yürip, gece-kündüz. O gorispolkomnıñ ögüne oturğanda, o gorispolkom a bile hahhalağanda esimiz kiterdi.